Audio Jungle। रात में सूखी खांसी क्या करें? रात में सूखी खांसी आपकी नींद खराब कर सकती है। रात में सूखी खांसी आने की कई वजह हैं। रात में सूखी खांसी आने की वजह घर के भीतर के केमिकल्स या फिर एलर्जी हो सकती है। अगर आपको सूखी खांसी सिर्फ रात में आती है तो उस खांसी की वजह घर के भीतर का वातावरण ही होता है। सूखी खांसी निपटने के लिए कुछ सरल टिप्स। सर ऊपर रखकर सोना। Lying down may cause all mucus that is swallowed during the day to back up and irritate the throat. You may use some extra pillows to rest your head. सावधानी से भाप लेना। Before going to bed, steam inhalation can help you. However, if you suffer from asthma, your cough may worsen because of steam inhalation. बिस्तर बनाना। Having things like cough lozenges or a glass of water can prevent night cough. बिस्तर स्वच्छ रखें। Focus on your bed if you are prone to allergies. Nighttime coughing can also be triggered by tiny creatures known as dust mites. Washing your bedding in hot water every week can get rid of them. दवाई लेना। डॉक्टर से संपर्क करें। किसी इंसान को रात में खांसी आने का कुछ न कुछ कारण तो हमेशा रहता है। अगर आपको रात में लगातार खांसी 7 से ज़्यादा दिन से आ रही है तो डॉक्टर से संपर्क करना बहुत ज़रूरी है।